Tervist, hea rahvas! Oleme taas fookuses oma kolme tavalise probleemiga. Aeg, mida meil ei ole, üks kindel saatekülaline ja üks suur ja oluline küsimus. Saatekülaliseks täna on loomulikult meie armastatud fraktsioonikaaslane, suverenist, Eesti rahalise iseseisuse suur toetaja, Anti Poolamets. Ja see küsimus, mis on, see küsimus on täna suur päevaküsimus, mis on seotud Kaja Kallase poliitilise ettekandega, kaua oodatud ettekandega, mis pidi siis näitama ja läbi valgustama selle, mis siis meid ootamas on ees lähi tulevikus. Kus juures muidugi on huvitav ka see, et täna 1896. aastal avastas ja tõi välja oma uue avastuse selline mees nagu röntgen, mis valgustab inimest läbi. Tänane Riigikogu info, mitte infotund, vaid Riigikogu poliitiline ettekanne valgustas hästi läbi Reformierakonna plaanid ja loomulikult Kaja Kallase võimekuse. Aga, Anti, ole hea, räägi mulle, mis mulle sinul jäi tänasest ettekandest. Paul, aitäh kutsumast oma väga põnevasse formaati. Ma olen sinu kiindunud vaataja, sest see on lööv ja huvitav 15 minutit alati. Ja head vaatajad, kuulajad, ma tõepoolest hea meelega kommenteeriksin seda Kallase tänast poliitilist avaldust elektrihinna üle, mida siis oli ju oodatud ja mida siis meie kui opositsioon lausa käisime tal järel, nõudsime seda, näita ennast, räägi midagi. Aga selge on see, et nad on olnud kimbatuses, sellepärast ei ole nad tahtnud välja tulla varem. Nad on raskelt hilinenud, siis kui me korraldasime juba elektrihinna üle ja elektri üle mitu kuud tagasi, korraldati lausa mitu Riigikogu, siis olulise tähtsusega küsimuse arutelu. Septembris tegi EKRE volikogu vastava avalduse, et asjad lähevad halvaks, pakkus ettepanekud. Siis paraku valitsus ärkab praegu alles siis, kui draama ja tragöödia on juba käes. Inimesed ei jõua enam oma arveid maksta. Ja see on esimene ränk probleem, et nad on ilinenud raskelt. Raskelt ilinenud. Tegelikult oli huvitav oli see, et arvestades neid kõiki neid poliitilise sündmusi, mis meil lähipäevadel on olnud minevikus, oli ju kõigepealt see asi, et arvati, et noh, et kui nüüd täna tuleb poliitiline avaldus, siis ta võib olla küll formaalselt just elektrihinna küsimus, aga sealt võib mida iganes oodata, sellepärast, et need energeetilised lained, mis olid koalitsiooni ümber põlemas ja laine tekitamas, et need olid sellised, et võis oodata ka igas kui muid avaldusi sealt. Nii et tegelikult mina võin öelda ka päris ausalt ja tunnistan seda, et mul oli veel pühapäeval, oli veel selline kaval tunne, et see poliitiline avaldus võib pöörduda suureks valitsuskriisiks. See oli nüüd üks küsimus. Ja loomulikult ma eeldasin ka seda, et kui ta nüüd tuleb ikkagi päris avaldusega, siis ta käib välja sellise hulga meetmeid ja teid, mis annaksid inimestele ja ka ettevõtetele julguse ja valguse. Aga jah, paraku seda ei olnud, tegemist oli sellise, noh, võiks öelda, teda iseloomust ka seda avaldust kohati kui koolikirjandid, tegemist oli sellise üsna lihtsakoelise ja väga paljusi ümmargusi lubadusi peituva avaldusega me teeme, me lubame, uskuge meisse, me anname teile toetuse, ärge kartke, ärge kaotage oma und ja midagi taolist. Et see oli nüüd üks asja, mis hakkas silma, aga loomulikult mulle ei meelda ka sinu tekst, mis sa rääkisid ja sa andsid ka väga huvitavad viited. Oluline on just see, et nad ei läinud jõulistele lahendustele, sest kui olukord on nii hull, et firmad pankrotistuvad, paarkümmend aastat ei ole sellist hullu olukord olnud, et äkki tuleb korraga veidile see selline sisendi tohutu kallinemine, sest eelmine majanduskriis 2008 paiku oli teissugune lihtsalt. Et see praegu ei tule kuskilt justkui väljaspoolt see surve või rahvusvaheline majanduskriis. See on küll Euroopa Liidu kriis, sellest ei ole kahtlustki Euroopa Liidu rohepöörde kriis, aga samas lahendused saaksid olla ka lokaalsed. Ja Kallas pakkus välja ainult peenhäälestus tegelikult. Ta jäi selle sama joone peale, mida rohepööre pakub. Rohepööre pakub ülikõrgeid energiahindu,
tootmise vähenemist ja väga paljudes valdkondades kõige kokku tõmbamist. Nii et me oleme tormis ilmas selle tõttu, et tohutud pikalt on valmistatud ette rohepööret. See hakkab lennukikütuseid puudutama, autokütuseid, aktsiise, isegi puiduhakkele pannakse aktsiis küll juurde. Isegi biogaasile lisatakse, kodumaisele biogaasile lisatakse aktsiisi juurde. Nii et igalt poolt hakkavad need hinnatõusud paistma ja nemad pakuvad peenhäälestamist. No, ta rääkis... Ja, meid sellest raskest olukorrast edasi. Minu jaoks on oluline, et me ei jätaks seda kriisi kasutamata, vaid viiksime ellu lahendused, mis aasta, kahe ja kümne pärast ei lase samal asjal korda. Eelmisel neljapäeval arutasime valitsuses elektrituru olukorda ja tuvastasime mitmed kitsaskohad, mille lahendamiseks nüüd edasi töötame. Seetõttu oleme töötanud välja kohaliku kasu elemendi, mida sel nädalal juba valitsuskabinetis arutame. Neljandaks, energiasalvestus on rohepöörde jaoks võtme tähtsusega. Potentsiaal on Eestis olemas, ka tehnoloogia hinnad on langenud. Kitsaskohtade ületamiseks teeb samamoodi majandusministeerium analüüsi ja tuleb oma lahendustega välja juba. Viiendaks, tuumaenergia on peale tuule- ja hüdroenergiat järgmine kõige odavam energiaallikas. Me ei tea, kas me saame tuumaelektrijaama Eestisse rajada, kas see on mõistlik. Sellised analüüsid on olnud pikalt ootel. Me otsustasime neid analüüse kiirendada ja tulla nendega välja juba järgmiste aastate jooksul. Oleme viimastel kuudel näinud olukorda, kus Soomes ja Põhjamaade piirkonnas on Nord Pooli hinnad odavamad kui Eestis. See on tingitud olukorrast, et Soome ja Eesti vahelised ühendused on kas koormatud, on siis koormatud ja elektrit sealt rohkem läbi ei mahu. Ülekande võimsuste suurendamiseks läheme edasi Eesti-Soome kolmanda ühendusega, ehk siis Estlink 3-ga, mis peaks valmima aastaks 2030. Aga endiselt kehtib tõde, et kõige odavam elekter on säästetud elekter. Seetõttu peame vaatama, kuidas saaksime aidata inimestel ennast ise aidata. Hetkel on pankadega läbirääkimisel ka elamuinvesteeringute fond, kuid sellest saab täpsemalt rääkida, kui on juba tulemusi. Lisaks on ka ettevõtete rohepöördeprogramm kogumahus 220 miljonit eurot. Head kuulajad, need kõik on pikaajalised lahendused, mis aitavad inimesel ennast kindlustada hinnasokkide vastu tulevikus. Loomulikult võiks ideaalses maailmas olla toetuse taotlemine lihtsam. Ent praegu on küsimus kiiruses. Kõige olulisem on, et inimesed saaksid kiiresti oma taotlusi esitama hakata, saaksid kiiresti toetused kätte ja toetuse väljamaksmised ei seisaks mitmeid kuid arendatava IT-lahenduse taga. Ja ma luban, et reageerime kiiresti, nagu me oleme seda teinud ka senini. Keegi ei pea valutama südant ega kaotama und energiaarvete pärast. Tähendab, eks siin selle kõne juures, Kaja Kallase sõnavõtu juures hakkas silma eelkõige see, et kõik need meetmed on justkui suunatud konkreetselt ja väga, nagu ta ütles, sihitult füüsilistele isikutele. Nagu me ühiskond kooses käinud füüsilistest isikutest. Ma ei hakka rääkima sellest, et see meetmete pakett, mis on praegu välja töötatud, et see on ülibürokraatlik, ülikeeruline ellu viia, aga samal ajal, ja ma tahan siin rõhutada, on välja jäetud ju täiesti juriidilised isikud. Me oleme ju püsti hädas tegelikult, ega ju kui raske on meie ühiskonnas ühel osal füüsilisisikul, siis ka juriidisisikul on väga raske. Kui füüsilisisiku jaoks on mingid meetmed välja töötatud, kuigi noh okei, kohmakas, halb ja mina võin öelda, et ma isegi ei usu nende meetmete õigesse realiseerimisse. Seal on liiga palju probleeme, siis juriidiliste isikute puhul need meetmed puuduvad sisuliselt. Puuduvad. Aga ometigi meil on hädas. Hakkada mõtlema selle peale. Võta meie väike ettevõtt. Võta meie turism, maaturism, kus on kõigepealt see paugu selle pealt, et neil tulid koronapiirangud peale, nendel äri jäeti seisma ja nüüd siis lükatakse elektrikirves ka karasse. Ja meetmeid ei ole. Ja ainukene, mida siis Kaja Kallas ütles vastusena, on see, et... Austatud peaminister, ma kuulasin seda teie ettekannet ja mul tekis selline assotsiatsioon, et ma kuulaks nagu Kaspirovski kõnet, et kunagi oli telekas, oli selline võlur oli, kes siis püüdis ära veenda oma kuulajaid. Tegemist oli kahjuks sellise üsna
mul on väga kahju, üsna tühja ettekandega. Ta kõlas siin väga palju selliseid ütlusi nagu, et ärge muretsege. Me tuleme appi, me töötame meetmete kallal, tegeleme, tuleviku nime, uskuge meisse. Aga austatud peaminister, ma tahaksin rõhutada, et kõik need mineviku meetmed, mis oli siis tänapäeva heaks loodud, need oli tehtud kõik kui teie ajal. Need 17 aastat, mis olite võimul ja ka praegusel ajal, selle ajal on toimunud selline keskkonna ja majanduse muudatus, milles me praegu elame ja kus me hetkel oleme oma hädadega. See ei ole mitte kellegi teise süü, see on teie enda minevikus tehtud otsused tuleviku kasuks. Need samad otsused on viinud meid sinna, et me oleme elektrit eksportivast maast saanud nüüd elektrit importivaks maaks. Küsimus. Oleme hädade käes. Ja teil on sihitud meetmed inimeste jaoks, aga kes on tõsises hädas? Ja kirjaks pole üldse lahendid, need on ettevõtjad. Mida te ütlete ettevõtjatele? Neil ei ole üldse võimalus. Aitäh. Mul ei ole muidugi mingit illusiooni, et mis tahes ettekandega ma siin esinen, et see teile meeldiks. Aga nii lihtsalt on. Ja no, süüdlasi me võime otsida, aga ma arvan, et kui see raske aeg on möödas, siis me võime sellega tegeleda. Paul, see on väga hea tähelepanek, kui ma nüüd mitmendat korda lugesin Kallase ettepanekuid. Ma ei saanud aru, et firmadele midagi tõsist pakutaks. Aga see on ju see, mis lõpuks mõjutab töökohti ja paneb majanduse toominuna logisema ja kukkuma mitmes kohas. Et, no, värske näide, et Rakveres kena väike ettevõtte, ilusa long, edukas, tuli oma endaga hästi toime. See enam ei suuda. Et väike ettevõtjal on suur vahe, kas ta saab 1500 eurose arve või 6000-lise arve. See on väga suur vahe ja kui ei jaksa maksta, siis parem proovida see ükskord ära maksta ja poolt kähku kinni enne kui pankrot tähvardab. Nii et peale ei saa maksta. Rakvere pagaritöökoda, väikesed armsad, ilusad pagaritöökojad ütlevad, et arst käskis vali tooli keele alla panna, sest muidu sa teist ja kolmandat arvet enam lugeda ei saa. Et südame arst ütles, et pane vali tool keele alla. Ja hädas on suur ettevõtjad. Estonian Cell pani lihtsalt tootmise kuuks ajaks kinni. CO2 voodi ralli tõttu vabastab üks suuremaid Eesti tööstusettevõtteid, Kunda Tsement inimesi. See on kõikidel tasemetel ja koomiliseks elementiks on, et presidendi kantselei ägab selle elektriarve all, riigikogu ägab, ehk kõiki puudutab see peaaegu. Isegi kui sind ei puuduta, siis sa näed, et sinu naabril on jama majas. Nii et sellise olulise sisendi meeletu kallinemine. Vaat ja see on kriis, kui miski pole kriis ja mis siis veel kriis on. Ja Kallas muud kui pehmendas ja ilustas, et oi, meil siin avalduste esitamine käib nobedalt. Eks ole, no, 300, üle 300 000 inimest on kui almust palumas. Ei, see on, vaata, see ongi, et no, minu jaoks on see täiesti aru saamatu, kuidas meie empaatia võimeline peaministri saa aru, et kui sa teed enam kui pool elanikkonnast, et almuse palujaks kohalik omavalitsuse mineku osas, siis kuidas sellega saab üldse rahul olla, aga mis puudutab tegelikult ettevõtetesse, siis ütleme kogu see temaatika, siis Kallas rõhutas korduvad seda, et nad teevad suuri plaane, nad vaatavad uuesti läbi, neil on uued meetmed tulemas, okei, et need meetmed veel ei ole, aga nad tulevad ja et nende kogu see ettevõtmine suunatud tulevikus, et enam ei korduks need probleemid. Ja hakkame nüüd mõtlema, et kui ta väidab seda, et kõik need meetmed, mida nad praegu rakendavad või suures osas neist, et need on mõeldud tuleviku jaoks, aga oleviku jaoks nagu suurt midagi ei ole. Ja siis kui viidati sellele, et kuulge, et nüüd on ju see asi, et väited, et nemad tegelevad tuleviku nimel, aga kui nad on olnud võimul 17 aastat ja need otsused, kõik, mis olid toona tehtud ka tuleviku suunatuna, need tõid meid siia, kus me praegu oleme, kus meie oleme elektrite import või elektrit eksportivast maast saanud importivaks maaks, siis on need otsused, mis on minevikus tehtud tuleviku jaoks, on valed. Ja miks me ei saaksime eeldada, et nüüd need otsused, mida tehakse tuleviku jaoks, et need õiged on? Ei usu. Kõik kartelli erakonnad on toonud meid rohepöördesse. Nad ei ole sellele vastu hakanud.
Ainukene, kes on selle CO2 õhukaubanduse vastu põhimõtteliselt, oleme meie. Me ei usu, et lehmad oma metaani eritusega maakera hävitaksid. See on jamps. See on, ütleme, libateadus, koomiline, karikatuurne libateadus, mille alusel seda kõike tehakse. Inimtekkeline kliimasoojenemine on bluff. Seda ütleme otse välja, ärge uskuge kõiki jamasid. Et tuletage meelde akadeemik Lippmaad ja Raukast, kes selle resoluutselt paika panid. Aga mida nüüd ikkagi veel lisada on see, et meil on väga konkreetsed lahendused, mis oleksid kiirelt tehtavad. Kallas pakub peenhäälestust ja kommunismi kunagi tulevikus. Võibolla saab 15 aasta pärast, 20 aasta pärast tuumajaam valmis. Võibolla tuulikud annavad natuke rohkem energiat 5-6 aasta pärast. Aga see on ikkagi marginaalne kogus. Võtta ka tuulikutega mul kohe esimene konkreetne küsimus kohe. Tuulikute ehitamise, need ettevõtted, kes hakkasid tuulikuid tegema, nende ettevõtete tegevust on torpedeeritud juba maigud ette aastast 2007-2009. Ma arvan, et 4-5-6 erinev projekti on valitsuse poolt kinni pandud ajal, kui Kaja Kallas või kui Reformierakond oli võimu üles. Ja nüüd nad väidavad seda, et millegi pärast on nende ehitamisega hiljaks jäädud. Nad ise on loonud need tingimused, et hiljaks jääda. Nad ise on valinud sellised keskkonnakaitsesüsteemid, sellised regulatsioonid, mis kõikida takistavad tegelikult. Ja nüüd nad siis ütlevad, et neid ei ole tehtud. Nad on kogu selle süsteemi autorid ja ka pidurdamise autorid. No täielik segadus valitseb. Ja see, et nad lohutavad meid, et küll me nüüd hakkama saame, et see on kehv lohutus, sest energiahinnad pigem jätkuvalt tõusevad. Kõikjal Euroopas ei ole Eesti siin ainuke saareke ja see on rohepöörde tulemus. Et rohepöördega ei ole tegelikult midagi õieti tegu, et nimetame seda punapöördeks või millegiks veel hullemaks, et see lihtsalt laastab senist tööstuslikku tsivilisatsiooni, mis tegelikult on väga palju ka keskkonnakaitsele kaasa aidanud. Kõik need filtrid korstende otsas, mis on ju väga palju parandanud õhukvaliteeti. Enam ei ole tossavaid, musta tossu ajavaid Tallinna korstnaid, sa ju mäletad neid. Olukord on paljudes valdkondades paranenud. Jaa, aga vaata, ma siiski arvan, et asja on mitte ainult rohepöördes, sest tegelikult see, kus me praegu oleme, minu arvates, on mitte ainult rohepöörd. Rohepöör on üks osaline seal kindlasti, aga need on need vanad, pikaajalised, kauged poliitilised otsused, mis on tehtud Brüsselis, Stenbockis ajal, kui me oleme selles õnnetoovas liidus olnud ja kus meie kogu see sotsiaalne ja keskkonnasüsteem on ehitatud just või disainitud just sellist, nagu me praegu oleme. Ja tegelikult mulle tundub, et ega enne siit välja ei pääse, kui me selle süsteemi ümber disainime. Aga see on päris keeruline ja raske töö. Läksid jälle juurde. Tegelikult see on see Brüsseli piits. Muidu me võiksime vabari iseseisvana minna kohe sellest CO2 õhukaubandusest välja. Aga kohe hakataks meid trahvima, lajatama igasuguseid piiranguid meile. Et kõige lihtsam on väljuda praegu lihtsalt sellest börsikaubandusest. Ja öelda, Eesti Energia lihtsalt lõpetab seal ära kui riigi firma ja kehtestab mingi piirjoone, näiteks 30 eurot megavatt tundi. Me oleme piirkonna kõige odavamaid elektripakkujaid. See on meie tahte taga kinni. Isegi Euroopa Liidu alt me saame kuidagi manööverdada välja sealt, sest me oleme ikkagi veel Eesti Energia omanikud. Käibemaksud alla, kõik, mis alla saab võtta alla ja see on tehtav kuu ajaga. Isegi nädalaga selles mõttes, et valitsus otsustab ja juba järgmine nädal hakkab Eesti Energia uusi hindu määrama. Ja, aga seni, kuni on see valitsus, ilmselt sellised otsust ei tule. Nii, et meil on siin mõtlemise koht. Aga see oli Fookus ja see oli Anti Poolamets. Täname teid vaatamise eest.